A. Aprikose B. Banane C. Cashew D. Drachenfrucht E. Erdbeere F. Feige G. Granatapfel H. Himbeere I. Ingwer J. Johannisbeere K. Kartoffel L. Limette M. Melone N. Nuss O. Olive P. Paprika Q. Quitte R. Rosenkohl S. Ü. Süßkartoffel T. Tomate U. Gurke V. Vollkornbrot W. Scharfes Weißkohl X. Y. Xylit Z. Zwiebel Ö. Ä. Öpfel Ö. Öl Öl